Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн ис диспансеризаци ацӕуыны фадат. Дохтыры ӕркаст фадат дӕтты низ рагагъоммӕ сбӕрӕг кӕнын. Уыимӕ ма ӕнӕниздзинад фӕхъӕддыхдӕр кӕнын. Пандемийӕйы рӕстӕг диспансеризаци аргъӕвтой, фӕлӕ ныр низ фӕсаст ӕмӕ дохтырты ӕркаст ацӕуӕн ис, кӕй фӕнды, уыдонӕн. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Хъӕугӕ медицинон иртӕстытӕ ацӕуын, рагагъоммӕ низ рабӕрӕг кӕнын, кӕнӕ ӕнӕниздзинадӕн тас кӕй ницӕмӕй у, уый сбӕлвырд кӕнын. Хуыбецты Надеждӕйы не нӕниздзинад зӕрдӕхсаинаг нӕу, фӕлӕ йӕ уӕддӕр бафӕнды диспансеризаци ацӕуын. Прохожу я ее. Диспансеризаци ацӕуын 3 азы иу хатт. Ныфсджындӕр вӕййын, дохтырты ӕркаст куы ацӕуын, уӕд. Сӕ амынддзинӕдтӕ сын ӕххӕст кӕнын. Ацы хъуыддагӕн Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм поликлиникӕйы снысан кодтой сӕрмагонд бынат. Хайады ист ӕрмӕст программӕйы фӕлгӕтты дохтырты ӕркаст чи цӕуы, уыдон. Ахӕм хуызы ӕркасты сӕ рады лӕууын нӕ бахъуыд. Диспансеризаци ацӕуӕн ис алкӕмӕн дӕр. Ӕрмӕстдӕр иу фиппаинаг, 18 азы 39 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдон медицинон ӕркаст цӕуынц 3 хатты иу хатт, иннӕтӕ та ӕрвылаз. Ацы мадзалы руаджы ис низ рагагъоммӕ раиртасӕн. Диспансеризацийы размӕ баххӕст кӕнын хъӕуы анкетӕ. Уый фӕстӕ дохтыртӕм бацӕуын. Кӕд медицинон кусджыты зӕрдӕ диспансеризацийы архайӕгмӕ ӕхсайа, уӕд ацӕуын хъӕудзӕн дыккаг къӕпхӕн дӕр. Ӕппӕт ацы лӕггӕдтӕй спайда кӕнӕн ис лӕвар. Положительная динамика. Рынчынты бӕрц бӕлвырд къаддӕр кӕны, фӕлӕ йӕ бирӕтӕ не мбарынц, куыд ахсджиаг у ацы мадзал, уый. Бирӕты хъуыдымӕ гӕсгӕ дохтырты ӕркастӕн хъӕуы фидын, фӕлӕ ацы лӕггадӕй спайда кӕнӕн ис лӕвар. Диспансеризаци хуымӕтӕг нӕу, йӕ фӕрцы бирӕ низтӕ ис рагагъоммӕ сбӕрӕг кӕнӕн. Дзырдӕн зӕгъӕм, зӕрдӕйы ӕмӕ рӕуджыты низтӕ, сӕкӕрниз ӕмӕ онкологон низтӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма спайда кӕнӕн ис УЗИ-йӕ дӕр. Ацы къуыри хицауады фембӕлды рӕстӕг ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры фыццаг хӕдивӕг Тебиаты Сослан куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы социалон лӕггӕдтӕй спайда кодтой ӕрмӕстдӕр цӕрджыты 18%. Уый у гыццыл бӕрӕггӕнӕн. Цӕрджыты сразӕнгард кӕныны тыххӕй ӕмӕ дӕрддзӕф рӕтты чи цӕры, уыдоны ӕхцондзинадӕн ӕй ӕххӕст кӕнын райдайдзысты мобилон хуызы дӕр. Уымӕй уӕлдай ма дзӕбӕхгӕнӕн уагдӕттӕ ифтонггонд ӕрцӕудзысты сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕй. Гӕззаты Зӕринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстон хабӕрттӕ.